What's up guys? Ngayon, pag-usapan naman natin ngayon kung paano ba i-determine ang sample size. Okay? Simulan na natin. Determining sample size. What is a margin of error? A margin of error tells you how many percentage points your result will differ from the real population value. For example, a 95% confidence interval with a 5% margin of error means that your statistic will be within 5 percentage points of the real population value 95% of the time. In doing a research, if the population is too big to handle, a substantial number of samples is acceptable. Determining sample size is a very important issue because samples that are too large may waste time, resources, and money, while samples that are too small may lead to inaccurate results. Okay, so using formula to determine sample size. The simplest formula to use is the Slovin's formula. So, ito yun guys, n equals n all over 1 plus n to the e to the power of 2, where n, small letter n, is number of samples, big letter n equals total population, e, error margin or margin of error. Okay, ito yung gagamitin yun na formula kapag kukuha kayo ng or mag-determine kayo ng sample size. So, ito yung formula guys ha. Tandaan nyo ito guys ha. Ang tawag nito is Slovin's. Okay. To use the formula, first figure out what you want your error of tolerance to be or the margin of error. For example, you may be happy with a confidence level of 95%, giving a margin of error of 5%, then or you may require the tighter accuracy of 98% confidence level, a margin of error of 2. Okay, 2%. Oh, 98 plus 2 is 100. 95 plus 5 is 100. Plug your population size and required margin of error. Do not forget to convert e to decimal. Example, 5% yung margin of error, maging 0.05 pag i-convert mo ito sa decimal. Ang gawin nyo lang dito guys is i-divide nyo lang itong 5 sa 100. Okay? So, into the formula. The result will be the number of samples you need to take. Okay, example 1. Find n if n equals 10,000. And margin of error of 5% or 0.05. So, kunwari, mayroon kang respondents, ha? Kung gagawa ka ng survey, mayroon kang a total of 10,000 respondents. So, hindi naman pwede nga itong 10,000 respondents ay i-interviewin nyo or tanongin nyo. Hindi naman pwede. Dapat, kuha lang kayo ng sample. So, using the formula of Slovin's, ito yung Slovin's guys, n equals n over, all over 1 plus n e to the power of 2. So, i-substitute nyo lang itong mga given. So, yung n natin is 10,000. All over 1, yung 1 natin guys is constant na yan. Plus n, yung n natin is 10,000. And then, yung e natin guys is 0.05. Ito yun guys sa 0.05 to the power of 2. So, first guys, compute nyo muna ito, ang 0.05. 0.05 square is 0.0025. And then, 0.0025, i-multiply nyo sa 10,000. So, 0.0025 times 10,000 is 25. And then, 25 plus 1 is 26. And then divide. 10,000 divided by 26 is 385. Okay? So, yung sinabi ko kanina guys, na kung yung respondent nyo is 10,000, So, hindi mo kailangan i-interviewin yan lahat yung 10,000. So, kuha ka lang ng sample. By using the Slovin's formula, yung sample population is only 385. So, ito ang 385, ito lang yung total people or total sample na pwede nyong i-interview. Nagets? Okay? So, kung using the calculator, kung meron kayong calculator dyan, ito ang gawin nyo. First, i-type nyo si 10,000 divided by open parenthesis 1 plus 10,000 times 0.05 to the power of 2. So, ang result niya is 384.61. So, i-round off nyo lang ito, guys. So, magiging 385. So, dapat yung sagot nyo, guys, is whole number, ha? I-round off nyo lang, ha? I-round off nyo lang. Okay? Example 2. Find n if n equals 10,000. And margin of error is 1%. So, yung 1%, guys, is equivalent sa 0.01. So, again, guys, para maging 0.01 ito si 1%, i-divide nyo lang sa 100, ha? 1 divided by 100 is equivalent to 0.01. And then, i-substitute nyo lang ito sa Slovin's formula. So, yung n is 10,000 all over 1. Itong 1, guys, so 1. So, copy lang yung 1. So, ang n natin is 10,000. And then, 0.01. Dahil yung e natin, guys, is 0.01. And then, square. So, dito muna kayo sa baba, guys. 0.01 square is 0.001. 0.001 times 10,000 is equivalent to 1. So, 1 plus 1 is 2. 10,000 divided by 2 is 5,000. Okay? So, kung meron kang 10,000 na total population, so kung gamitan mo ng margin of error na 1%, so yung sample size mo guys is 5,000. So, habang lumiliit yung margin of error, lumalaki naman yung sample mo. Ha? Lumalaki naman yung sample mo. Okay? Determining E or margin of error. E equals square root of n minus n over n times n. So, example, find E, margin of error, if n equals 10,000. Itong 10,000, guys, ito yung total population or total respondents. And n equals 2,000. Ito yung sample size. So, hanapin natin yung margin of error, which is E. Square root of big letter N, which is population, minus N, sample, all over population times sample. So, i-substitute lang natin, guys. Yung population natin, guys, is 10,000. Ito yun, guys. Minus sample, yung N natin, 2,000. All over population times sample, 10,000 times 2,000. So, 10,000 minus 2,000 is 8,000. 10,000 times 2,000 is 20 million. Okay? So, 8,000 divided by 20 million is 0.004. And then, square root of 0.004 is 0.02 or 2%. Paano ba nakuha ang 2%? Ito si 0.02, guys, i-multiply nyo lang sa 100. 0.02 times 100 equals 2%. Okay? Okay. Check your progress. Find n if n equals 8,500 and e equals 5%. Find n if n equals 5,500 and e equals 1%. Find n if n equals 20,500 and margin of error of 2%. Okay? I-comment nyo lang sa baba yung sagot, guys, ha? Okay, next is stratified random sampling. This method is used when the population is too big to handle, thus dividing N into subgroups, which are called strata. Strata is necessary. Samples per stratum are then randomly selected, but considerations must be given to the sizes of the random samples to be selected from the subgroups. There are two ways to get the number of samples from the subgroups. Okay, to guys, there are two ways to get the number of samples from the subgroups. First is the proportional allocation. This process chooses sample sizes proportional to the sizes of the different subgroups or strata. Another is equal allocation. This process chooses the same number of samples from each group regardless of its size. So again guys, yung equal allocation guys, same sila ng sample. Dito naman sa proportional allocation, hindi sila magkapareho ng sample sizes. Okay, example. A survey to find out if families living in a certain municipality are in favor of charter change will be conducted. To ensure that all income groups are represented, respondents will be divided into high income class A, middle class B, and low income class C. Groups below is the distribution of income groups. So, ito yung mga income, income na nanirahan sa certain municipality, So strata, ito yung mga group, naka-cluster. Strata means clusterized, So yung class A natin guys, there are 1,000 families na belong sa class A. Okay? So yung income nila is higher dahil belong sila sa class A. So number of families 1,000. Class B is 1.5, so yung mga middle class. Then low income class C is 2,500 families. So ito guys, families ito lahat guys. And all in all families is 5,000. 1,000 plus 1.5 plus 2.5 is 5,000. So 5,000 lahat na family sa isang municipality. Okay. Now, ang una-una nyong gagawin is first, kunin nyo ang sample size. Okay. So, using a 5% margin of error, how many families should be included in the sample? So, ito yung first na tanong guys, So, gamitan natin ng Slovin's Formula para makuha natin yung sample. Okay. Using this Slovin's Formula, N is 5,000. Ito yung guys, N natin is 5,000. And then 1 plus 5,000. Then substitute nyo si 5,000 dito. Times 0.05. Saan nakuha sa 0.05? Ito guys, 5%. I-convert nyo sa decimal, maging 0.05. So, 5,000 copy over 0.05 squared. Yung sagot guys, i-times nyo sa 5,000. 0.05 square, ang sagot niyan is i-times nyo sa 5,000. So, yung sagot niya is 12.5. So, 12.5 plus 1 is 13.5. Diba? 12.5 plus 1 is 13.5. Now, 5,000 divided by 13.5. 13.5 na dahil nag-plus na kayo ng 1. So, the result is 370.37 or 370 lang. So, i-round off lang ito guys, Okay. So, yung all in all guys, all in all, 5,000 families. Yung total families. But, dahil kukunan natin sila ng sample size, so, out of 5,000 families, only 370 families lang. Ating i-interview or kukunan natin ng data. Okay. So, meron na tayong sagot sa number 1 question, guys, ha? 370 yung sample size. So, thus, at least 370 families should be included in the survey. Okay? Okay, question number 2. Using proportional and equal allocation, how many from each group should be taken as samples? Okay? So, bawat class, kukunan natin sila ng sample. So, ito yung strata kanina, guys. Ito yung number families. Okay, guys. Gawa kayo ng ganito, guys, ha. Gawa kayo ng table. Strata, class A, class B, class C. Number of families, 1,000, 1,525. N is 5,000. Now, kunan natin ng percent. So, 1,000, i-divide natin sa 5,000. Dahil yung total N niya, total is 5,000. Kung ano yung total dito, anong total N niya, yan ang gamitin mong pang-divide, ha? So, 1,000 divided by 5,000 is 0.20 or 20%. Again, guys, ha? Paano naging 20% ito? Si 0.20, i-multiply mo sa 100, ha? 0.20 times 100 equals 20%. Next, class B, 1,500. 1,500 divided by 5,000 is 0.30 or 30%. Next is 2,500. 2,500 divided by 5,000 equals 0.50 or 50%. Okay? So, ito ang gawin nyo, guys, ha, kung paano kunin yung percent. I-divide nyo lang sa total. I-divide nyo lang sa total. Okay? Next, ito na yung, guys, ang number sample proportional allocation. So, ito na yung allocation, guys. Ito na yung tanong, guys. So, using proportional and equal allocation. So, ito na yung tanong, guys. Okay. So, kunin mo yung percent dito, guys. 0.2. Ito, guys, so 0.2. I-times nyo sa 370. Ito, guys, so yung n, small letter n natin ganito, yung sample size natin, guys, 370. Ibalik ko, guys, ha. O, ito. Ha? Sample size is 370. Okay. So, 0.2 times 370 equals 74. So, out of 1,000, only 74 families ang i-include ninyo sa survey. Hindi yung silang lahat 1,000, ha? So, sa class A is 74 lang ang i-include ninyo sa survey. Okay. Next is 0.3. Ito, guys, 0.3 times 370. So, equals 111. Okay. Out of 1,500 families for class B, only 111 samples lang ang pwede nyong i-survey. Okay? Next is 0.5. 0.5 times 370 equals 185. So, out of 2,500 under the class C, so 185 samples ang pwede ninyong i-survey. And then, i-add ninyo ito lahat, guys, sa 74, 111, 185. Yung result niya is 370. Dapat, kung i-add ninyo ang tatlong ito, dapat is mag-equal sa 370. Nagets nyo ba? Kung hindi yan mag-equal ng 370, eh, may mali sa pag-round off ninyo. So, dapat pag i-add itong tatlo, equal siya sa N. Okay? Next is the samples. Number of samples equal allocation. Okay? So, madali lang sa equal allocation, guys. Gamitin lang natin si 370, guys. Yung 370, ito, guys, oh, number of families, ha? Okay, ito guys, oh, ito yung sample ganina, guys, 370. So, since tatlo yung strata natin, di ba? Class A, class B, class C. So, divide all by 3. 370 divided by 3 equals 123. So it means 123 lahat. Okay, so since ang ginamit natin is equal allocation, so expected natin nga yung mga sample size sa class A, class B at saka class C is pareho dahil equal. And then i-add nyo ito maging 369. Di bali na hindi magkapareho dito sa 370, ha? Okay, ito na yung interpretation natin, guys. Based sa table, based dito sa result. Thus, using proportional allocation, ito guys, proportional allocation, 74 samples should be taken from the high income group. Ito guys, 74, 111 from the middle income group. Ito guys, middle income group. And 185 from the low income group. For a total of 370 samples. While using equal allocation, 123 samples will be taken from each group. Dito guys, equal allocation. So pagkatapos yung magawa ng table, guys, pagkatapos yung gawa ng table, makuha nyo na ang proportional at saka equal, gawa kayo ng interpretation. Ito guys, gawa kayo nito guys, Okay, next. Okay, check your progress. Using proportional and equal allocation, how many from each year level should be taken as samples? Okay, use 5% margin of error. Ang una-una nyong gagawin, guys, is i-compute nyo muna ang sample size gamit ang Slovin's formula. Pag makuha mo na yung sample size, saka ka magawa ng percent, number samples, proportional allocation, and equal allocation. So, pagkatapos yan, guys, gawa kayo ng interpretation. Okay ba? Ayos ba? Okay, so I hope meron kayong natutunan sa topic na ito. Ganun lang guys, simple lang yun guys, gamitan nyo ng Slovin's formula para makuha ang sample size. Okay, so hanggang sa muli guys, bye bye!